Góðan daginn öll sömul, þið heyrið ágætlega í mér, hans hás. Verið hjartanlega velkomin á þennan kynningafund fjármögnun grænna verkefna. Ég heiti Birta Kristín og ég forstöðumaður grænmáks, samstarfsvettvangs atvinnulífs og stjórnvalda loftslagsmál og grænar lausnir. Við erum hýst innan Íslandsstofu og höfum tvíþætt hlutverk. Það annars að kynna Ísland sem leiðandi land á sviði sjálfbærni, erlendis, og gerum það í góðu samstarfi í Íslandsstofu og hins vegar það að hvetja til samstarfs í loftslagsmálum og styðja við loftslagsvegferð atvinnulífsins. Fundurinn í dag haldinn af Nefco í samstarfi við samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, Íslandsstofu og grænmák. Nefco alþjóðleg fjármálastofnun sem fjármagnar vöxt fyrirtækja og tækni lausna á alþjóðamörkum til að hraða grænum umskiptum. Öll verkefni sem stofnunin kemur að verða að skila umhverfisvænum ávinningi. Nefco veitir meðal annars styrki og fjármagn til verkefna sem tengjast umhverfisvænni, tækni og grænum lausnum. Það virkilega ánægjulegt að vera hérna í dag og fræðast starfsemi Nefco sem svo gríðarlega mikilvæg og spennandi. Við höfum átt gott samstarf við Nefco undanfarin ár, meðal annars í tengslum við COP26 núna í fyrra og svo þetta á mörgum fleiri vígstöðum. Í dag fáum við að heyra Þórhall Þorsteinsson og Sören Rasmussen frá Nefco til að kynna fyrir okkur hlutverk og starfsemi fjármálastofnunarinnar. Auk þess heyrum við frá 2 íslenskum fyrirtækjum verkefni þeirra og reynslu af samstarfi Nefco. En það eru Margrét Ormsleif Ásgeirsdóttir frá Verður Ventures og Guðmundur Sigþórsson frá tækni sem að kynna. Dagskráin þétt og tíminn takmarkaður, svo ég ætla ekki að vera stökkva hérna upp á milli og stela 1 og 1 mínútu af, heldur bara biðja Þórhall fyrstan að koma í pontu, Margrét næst, and after Margaret we will hear from Sören. And then, last but not least, we will hear from Guðmundur. Þið getið komið spurningar í endan að loknum öllum erindum og mér kannski bara að taka fram að viðburðurinn tekin upp. En ég vil þá bara biðja að bjóða Þórhall velkomin og gjörið svo vel. Takk fyrir og verið velkomin. Gaman að sjá ykkur svo mörg hérna á þessum fundi. Við vorum hérna síðast í þessum sama sal með kynningu fyrir 2,5 ári, október áður en COVID byrjaði og virkilega gaman að koma hérna aftur. Það svo gaman að sjá áhugan hjá Íslendingum á þessum grænu vegferð sem við erum á, sem svo mikilvæg líka í dag með heimsmálum hvernig þau standa, að hraða þessum grænu umskiptum, grænu orkuskiptunum og þar telum við að Nefco, sem við erum farin að kalla okkur núna The Nordic Green Bank, hafi mikilvæga hlutverk í gegna. Nefco á íslensku eða ensku Nordic Environment Finance Corporation, sem myndi þýðast á íslensku sem norræna umhverfisfjármögnunarfélagið. Það frekar óþjált. Síðan erum við að kynna líka sjóð í stýringu Nefco sem heitir NOPEF. Það norræni verkefna útflutningssjóðurinn sem veitir styrki, en öll þessi starfsemi styrkir og fjármögnun fellur undir Nefco, the Nordic Green Bank. Og ég ætla nú að tala stutt í dag, ég ætla að segja aðeins frá þessum íslensku verkefnum sem við höfum verið að gera á undanförnum árum. En í hnotskurn þá hlutverk Nefco að flýta fyrir grænu umskiptunum með því að fjármagna uppskölun norrænna fyrirtækja, norrænna tækni lausna á alþjóðamörkuðum. Við getum fjármagna verkefni á Norðurlöndunum sjálfum, en þau þurfa þá í rauninni að vera sem hluti af stærri alþjóðavæðingu fyrirtækisins. Við erum klárlega tilbúin að taka áhættu og í verkefnum og með fyrirtækjum, svo lengi sem að það veruleg græn arðsemi af verkefninu. Við erum, eins og ég segi, sennilega fyrsta fjármálastofnunin sem fjármagnar eingöngu græn verkefni, allavega í Evrópu og ef ekki á alþjóðavísu. Við erum búin að vera fókus á grænu hliðina eingöngu, það okkar eina hlutverk, síðan við vorum stofnuð 1990 og það sem að okkar hlutverk við horfum mikið á það að gera verkefnin fjármagnar hæf. Við erum klárlega verulega svona, hvað segir maður, involveruð í að staðfesta umhverfisáhrifin sem verða af hverju verkefni og höfum sérstakt umhverfisteymi sem að vinna með fyrirtækjunum og í verkefnunum til þess
ganga úr skugga það að verulegum umhverfisáhrifum sé náð. Við klárlega komum með áhættu fjármagn inn í verkefnin, sem þýðir það að fyrirtæki sem erfitt með að sækja sér hefðbundna lánsfjármögnun hjá bönkum meðal annars, þau geta leitað til Nefco þar sem að við erum að fjármagna mögulega hlutafé og alltaf í rauninni allan efnahagsreikninginn. Við horfum á arðsemi af áhrifunum sem verða fjárfestingunum, umhverfisáhrifunum, ekki eingöngu arðsemina af fjármála hluta verkefnisins. Og við leitumst líka eftir því að hafa þessa virðisaukningu sem að Nefco getur komið inn í verkefnin, vegna þess að ef að fyrirtæki á að auðvitað með nálgast fjármögnun annars staðar, þá það gott og vel. Við höfum sjálf takmarkað fjármagn til að fjármagna verkefni, þannig að við reynum að velja þau verkefni þar sem að við höfum stærstu áhrifin og við náum stærstu arðseminni af umhverfisáhrifunum. Á Íslandi höfum við fjármagnað í kringum 80 íslensk fyrirtæki síðustu 20-25 árin. Stærsti hluti þessara fyrirtæki hafa verið að fá þessa styrkveitingu sem að Sören mun segja okkur frá betur á eftir. Það til þess að fara með starfsemi, gera hagkvæmnisathuganir við að fara með og stofna starfsemi utan Evrópusambandsins. Og síðan eru 5 verkefni hjá okkur sem ég rétt kem inn á líka, sem hafa fengið þennan stærri fjármögnunarpakka hjá okkur, sem að venjulega getur verið alltaf 5 milljón evrur. Og það eru mjög mörg verkefni í rauninni frá Íslandi í pípunum. Og það svo gaman að sjá að sögulega séð, þá vorum við með 1 íslenskt verkefni lengi vel, þar sem við störfum svo mikið í Austur-Evrópu, þar sem að íslensk fyrirtæki voru í rauninni ekki að fara að hefja starfsemi að neinu ráði. Við erum að muna það þó þau hafi verið að flytja út fisk og tækni og annað, þá var þessi umhverfisvinkil sem við þurfum að hafa í öllu sem við gerum. Þannig að grænverkefni í Austur-Evrópu og tengd íslensku fyrirtækjum voru ekki það mörg, en við sjáum mikla aukningu núna þegar við erum farin að geta starfað á alþjóðamörkuðum utan Austur-Evrópu. D-Tech, ég ætla nú ekki að fara nánar út í það þegar Guðmundur ætlar að segja frá því eftir. Það er fyrirtæki sem að fékk hjá okkur bæði styrk og síðan fjármögnun við að fara í útrás á alþjóðamarkaði. Polar tóklerar, fyrirtæki sem við erum búin að vera lengi í sambandi við, eru farnir að framleiða tóklera fyrir sjávarútveginn úr endurunnu plasti, sem að þú getur líka skilað þeim eftir að notkun og þeir þetta endurvinnað á aftur. Og umhverfisáhrifin af þessu eru náttúrulega klárlega sparnaður í eldsneytisnotkun og að þú getur stýrt þeim þannig að þeir lágmarka skaðsemina á sjávarbotninum. Mjög flott verkefni sem að við erum búin að vera lengi í samstarfi við. Carbon Recycling, CRI, þetta fyrirtæki þekkja nú margir. Við erum rauninni leiðandi fyrirtæki á sviði metanólframleiðslu og endurvinna þannig koltvísýring og blanda því saman við vetni og framleiða metanól. Mjög athyglisvert fyrirtæki, við erum búin að vinna með þeim síðan 2019 og erum orðnir hluthafar í félaginu líka. Þannig að þetta er mjög spennandi dæmi. Tor Ice Chilling Solutions, þetta er fyrirtæki í með kælitækni fyrir aðalega kjúklingaiðnað. Þar sem þeir skjóta, eins og við sjáum á myndinni, ískrabba á kjúklinga á færiband og ná þannig að kæla hann enn frekar til þess að mæta þessum stöðlum í Evrópu sem eru farnir að krefjast þess að kjúklingurinn sé ennþá kaldari, sem að menn ná ekki endilega með hefðbundnum kæliklefum. Og síðan erum við með elsta verkefni okkar ásamt íslenskum fjárfestum í Úkraínu, í Vestur-Úkraínu, notabene, í borginni Lviv, þar sem við erum búin að vera fjármagna í 15 ár grænverkefni með þessum banka sem er núna að breyta stefnu og við erum orðnir hluthafar og hann ætlar að færa sig og verða græn fjármálastofnun að mestu leyti. Það er mjög spennandi verkefni í landi þar sem þörf er á núna verulegum fjárfestingum og grængun á öllum sviðum. Þannig ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna. Við tökum spurningar eins og var sagt í lokin.
og kynni þá næst til sögunar hana Margréti Áskisdóttir frá Brunni Ventures. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir Þórhallur og gaman að sjá ykkur allir í dag. Af hverju vísisjóður að kynna þessu kynningu spyrðið ykkur en það þannig að maður er með marga hatta og við Þórhallur kynnum sem sagt í mínu fyrra lífi þegar ég var fjármálastjóri og aðstoðarforstjóri hjá Carbon Recycling International eins og nefnt var hérna áður. Og ég veit að Þórhallur notar þetta líka sín megin en það var alltaf skemmtilegt að hann var í sjónvarpsviðtali hérna á Íslandi 2018, eitthvað svoleiðis. Og þá sé ég hann og ringi bara í hann, svona Íslendingarnir alltaf, finn Íslendingin í Nefco og ringi og bara hvað gerir þið eiginlega? Ég vissi ekkert hvað þetta Nefco var. Og það kom bara í ljós að þetta smell passaði við það sem að Carbon Recycling var að gera. Af því að við höfum farið í gegnum í rauninni þetta styrkja umhverfi hérna á Íslandi með bara fínum árangri og vorum með góða hluthafa líka sem við höfum lagt til fé. Og við höfum, eins og ég segi, ég ætla ekki að fara í gegnum þetta en þið þekkja þessa vegferð, maður byrjar á smá styrkjum og svo þarf maður að tína til kannski sérhæfða styrki til að ná í sérhæfða verkefni. Svo kom skattaívilnun að hjálpa til. En það sem vantaði að brúa var dálítið þetta gat að fara á markað í útlöndum með stór iðnaðarverkefni. Og eins og þið þekkið það að selja stór iðnaðarverkefni krefst fjárfestinga en þú færð í rauninni ekki tekjurnar af því fyrr en að viðskiptavinurinn er búinn að skrifa undir samninginn. Þannig að þarna vorum við í dálítið limbo, þú veist, getum við farið að þróa og farið samtal við aðila út í Kína stór verkefni, við höfðum ekki fjármagnið í það. Og áttum gott samtal við Nefco sem kom þó inn með lán til að brúa þetta cashflow bil og og líka í millitíðinni af því að það er ágætt að svona skoða hlutina áður en maður dembi sér út í djúpulaugina að þá var okkur líka bent á að tala við Nopef og fengum þá 50.000 evra styrk til þess að skoða og mappa betur upp markaðinn og markastækifærin í Kína. Og það var líka bara mjög gagnlegt og einfalt og gott ferli og síðan eins og Þórhallur kom inn á, síðan þá hefur Nefco líka fylgt eftir með auknu hlutafé í félagi sem í rauninni spýtir inn í vöxt þess og það sem þetta gerir ætla ég að fara núna yfir svona step by step. En Nopef var einmitt rosalega gott fyrir félagið að réttlæta þennan tíma og pening í að skoða Kínamarkað. Af því að fólk sagði bara, þetta er rosalega stór markaður og við hefum ekkert náttúrulega pening að vera eyða í þetta, við skulum bara fókusera hvað við erum að gera hérna heima. En þá svona fyrir fjármálastjóran að geta sagt, já, nei, við fáum mótframlega, við getum alveg eitt smá tími að skoða þetta stóra tækifæri, var mjög gagnlegt. Þannig við gátum þá keypt vandaðar markaðsskýrslur og við gátum sent starfsmenn svæði til þess að skoða aðstæður og það var vel og síðan kom í kjölfarið þá lánið og ég segi þarna 2 milljónir evrur af því ég var búin að gleyma því og það er svona lýsandi fyrir það hvað fólki hjá Nefco er lausnamiðað. Að við lentum náttúrulega í COVID eins og svo margir aðrir, við fengum þetta lán 2019 og vorum að þróa verkefni og svo byrjaði COVID í Kína 2019, þið kannski muni ekki eftir því og þá fór allt í klessu í Kína og allt hafðist og við bara þetta er hræðilegt og allir í Íslandi, hvað er þetta COVID, það hefur engin áhrif og hvað er þetta væla við bara, það er allt að tefjast og ekkert að frétta og þá gátum við í fengið að láni 500.000 evrur í viðbót til þess að brúa aftur þessa töf sem að varði verkefninu og við komum því yfir hjallan og nú er svo ánægilegt að geta sagt frá því að það er búið að reisa þessa verksmiðju og við að gangsetja hana svona á þessum dögum. Hún er bara í gangsetningaferli. Og þessi verksmiðja, ég man ekki fórkynna það, hún í rauninni endurvinnur 140.000 tonn af koltvísýring á ári. Tekur það úr kolavinnslu á svæðinu, kolaiðnaði, kókingas og býr til metanól sem er umhverfisvænt lífeldsneyti og efnavara. Og nota síðan þetta endurunna koldíoxíð inn í efnavöru iðnaðinn. En áður í Kína var metanóli líka framleitt úr kolum. Þannig að við erum að spara í rauninni, ef þú tekur inn staðkvæmdagildið, 400.000 tonn á ári af koldíoxíð. Af því að við komum þá í veg fyrir þetta samsvarandi magn af metanóli sé framleitt úr kolum.
en í Kína það sirka 80% af metanólframleiðslu úr kolum á meðan Evrópa gerir þetta með gasi. En ef þið vitið ekki, og ég vissi það ekki að það byrja á karbon, það 80 miljón tonn af metanóli framleitt á ári í alls konar efnavöru, hvort sem það plast eða lím eða máling og fleira. Þannig að þetta hefur gríðarlega mikil umhverfisáhrif og það geta komist inn í þessu stóru iðnaðargarða var mikilvægt og það búið að skrifa undir annan samning við annað félag í Kína og það í verkfræðihönnun núna, þannig að mjög ánægilegt að segja frá því. En þetta hefði ekki gerst nema fyrir stuðning Nefco sem braut ísinn þar sem við gátum hlaupið og farið á eftir stórum samningum og það var ekki bara fjármagn og þolinmæði sem við fengum, heldur var það líka að brjóta ísinn fyrir fjárfesta því þessi umhverfis- og gæðastimpill sem Nefco kemur með líka mjög mikilvægur. En þá aðeins að hvað ég ger í dag, sem sagt ég núna partner hjá Brunni Ventures ásamt Kjartan Ólafssyni, Árna Blöndal og Sigurði Arnljótssyni, en þetta íslenskur vísisjóður sem með 2 sjóði í gangi. Og við höfum öll verið einmitt í startup-hólunum sem stofnendur eða meginstjórnendur og erum svona battle tested, ef svo má segja, í startup-bransanum. En ég ætla ekki að tala Brunn heldur ætla einmitt að benda á að það einmitt eitt félag hjá okkur þar sem notið góðs OPF einnig. Og vegna þess að ég hef náttúrulega góða reynslu af samstarfi, þá held ég áfram að hringja og með fleiri félög í ferli hjá Nefco. En hjá DTE sem vinnur að umhverfisvænum tækni lausnum í áliðnaði sem í rauninni getur farið út í allan málmiðnað, þar var fengið styrkur hjá OPF til þess að fara til Bandaríkjanna að hitta viðskiptavin og nú bara akkurat í þessum tölu orðum, það var bara tollafgreitt í síðustu viku, var tækið sett upp og verið að keyra það hjá bandarískum viðskiptavini og verið að skoða það að stofna starfsstöð í Bandaríkjunum. Og þetta opnar rosalega á Bandaríkjamarkað því eins og við þekki þá einhvern veginn að bara vera á staðnum skiptir svo miklu máli upp á að tala við næstu og næstu viðskiptavini. En lausnin sjálf í rauninni skynjaratækni sem gerir það verkum að hægt að mæla efnasamsetningu bráðins málms á hvaða stað sem í verksmiðjunni, á meðan í gamla daga, ekki gamla daga, bara í dag, svona common practice og business as usual að það fer manneskja í geimbúning og lappar með svona stóra ausu og setur á borð og það þarf að kólna og svo labbaði með það í labbið og fara með í rannsóknartæki. Þetta náttúrulega ekki hvorki mjög örugt né skilvirkt ferli, þó auðvitað allir gerir þetta með bestum hætti, en þá eru rauntímamælingar á málminum í rennunni í rauninni að auðvelda álfélögunum að taka réttar ákvarðanir á réttum tíma til þess að blanda málminn þannig að hámarksgæði fáist út og það auðvitað minnkar afganginn og sóunina í verksmiðjunni og minnkar orkunotkun því það þarf ekki að endurbræða allt skrappið sem ekki á spekka á endanum eða einhverju klukkutímar búin að flæða af málmið sem ekki á spekka. Þannig að næstu skref örugglega að skoða stærri tækifæri og svo ég með annað félag í ferli sem vonandi við getum tilkynnt bara í sumar en það einmitt lán sem í rauninni aðeins annars eðlis að því að útrás á erlenda markaði gengur vel. En það þessi svona opna hugsun hjá Nefco sem að gera það öðruvísi en aðrar lánastofnanir að það svona viss hluti starfseminnar sem að svona illa viðhæfur skulum við segja og erfitt að eiga við með hefðbundnar bankastarfsemi og gott og vel, bankarnir með sín hlutverk. En þá hægt að taka þetta samtal og leita leiða að lausnum ef maður getur sýnt fram á umhverfisávinningur sé góður. Þannig að svona til þess að taka þetta saman þá bara mjög góð reynsla af ferlinu, annars væri ekki alltaf komið hingað og dásama þetta lið hérna á kantinum og alltaf að taka upp síman aftur og aftur, að þetta eru frekar skýrar og sanngjarnar reglur. Auðvitað eru reglur og kröfur að þú þurfa að skila einhverju af þér en þetta alltaf frekar gagnsætt og það hægt að taka samtali og þau
taka samtali, þetta ofta ekki svona já eða nei, skilur þú veist, ef eitthvað kemur upp á eins og COVID, þá bara, ok, hvernig leysum við þetta, af hverju var þetta og eru business forsendur fyrir þessu, ok, þá þetta allt í lagi, náttúrulega, ef þú ert eitthvað bara að svíkja og gera ekki það sem þú ætlar að gera, þá náttúrulega að sjálfsögðu súrnar sambandi hratt, en það á við í öllum business held. Og svo það eins og ég nefni þessi samskipti og lausnum með hugsun og að brjóta ísinn fyrir aðra fjárfesta, fyrir viðskiptavini á alþjóðamarkaði. Þá bara alþjóðastofnun sem hefur þetta orðspor að hafa hana borð skiptimáli. Þannig ég vil náttúrulega að lokum bara þakka fyrir mig hér í dag, en þakka kærlega aftur líka fyrir samstarfið. Og vegna þess að ég þarf því miður að hlaupa, þá kannski get ég tekið 1-2 spurningar með leyfi fundastjóra ef þær eru einhverjar, annars bara náttúrulega hafa samband líka, það þekki mig kannski svona allan einhverju hér og getur bara haft samband. En einhverjar spurningar, 1 eða 2? Kannski ein hérna frá mér, ég heiti Hlynur, langar að spyrja út í svona skilyrði sem fylgdu lántökum. Þetta eru 2 milljónir evra sem félagið fékk. Hvað svona, að því að þú segir, það vantar sem kannski banki myndi annars taka. Hvaða skilyrði þá sett á félagið af hálfu Nefco? Já. Því að endurtaka spurninguna í mikrofónu. Já, sjálfsagt. Spurningin var hvaða skilyrði og mögulega tryggingar voru setta fyrir lántökunni og aftur það misjafnt eftir félögum. Þessi félög sem ég í sambandi við annað, þá það annars konar veð. En í tilfelli séri vorum við með tilraunaverksmiðju hér á Íslandi, en reynda voru náttúrulega aðilar þar á undan í veðrétti, en það var svona, eins og maður segir, svona baktryggingarveð í því. En skilyrðin eru fyrst og fremst bara að verkefni sé vel skilgreint og að peningunum sé varið í það verkefni með sannarlegum hætti og þá hann sína árangur í framvindu á verkefninu í samtölum going forward. Ná, fyrst og fremst þetta. Þannig að það kannski Þórhallur við ykkur bæta við, en þetta svona helst það. Í rauninni ekki, sko. Förum aðeins yfir svona megin skilyrða eftir, þannig að það sé bara svona hvernig þetta formúlerað hjá. Já, það verður farið það nánar yfir skilyrði svörin og fleiri gera það. En í tilfelli okkar þá gekk þetta svona upp. Einhver önnur spurning? Nei, þá bara þakka ég fyrir aftur og takk fyrir mig. So, I'll change language. I hope that's okay. We have now heard what kind of animal Nefco is, and we've heard a little bit about how we can help companies. But I'll tell you something very concrete. I'll show you all the boxes. I'll show you what exactly it is that NOPIF does, what Nefco does, and how you can work with us. So, we have, as you've already heard, a number of different financing options, and this is just a brief overview of the 3 that you have already heard about in more from the, how do you say, strategic perspective maybe. But this is very concretely, so there's NOPIF, which is a trust fund, up to 50,000 euros in grants. Then there is our green recovery, which is small financing, 100 to 500,000. And then there's of course our investment fund, which goes up to 5 million euros as a general rule. And I'll talk a little bit about this general rule later. But I'll start with NOPIF, because personally I work both with NOPIF and with Nefco. And when I came to Nefco, I started only doing NOPIF. So I met hundreds of companies every year talking about how can we help them to establish themselves if they go somewhere else than the Nordic country they're already in. And really, NOPIF is a conditional loan, we call it. It's actually a grant. It's for feasibility studies, looking at internationalization outside of EU and EFTA. So whenever a Nordic country needs to go somewhere else that is not in the EU or EFTA, then doing a feasibility study is a pretty good idea. Because if you don't do a feasibility study, your chances of success are significantly smaller. You need to know all of the things about legal aspects of establishing yourselves, practical, maybe you need to find the right partner, all of these things that you really should know before you make the decision. That's what a feasibility study is all about. We get the money from the Nordic Council of Ministers. This year we turn 40.
So we've been doing this for quite a while. Since 2014, we became a trust fund under Nefco. Before it was an independent institution. Now we're just managed by Nefco as any other trust fund. And last year we had a budget of 1.3 million euros. And again this year we will continue with that, which means that we can support around 40 companies. We have earlier had a higher budget, and of course we're always working to increase that so that we can support more. We definitely have capacity. But basically this is where an OPEF comes from. So what is it for? It's for Nordic SMEs, but we're a bit friendlier than the EU. So when the EU gives money away, they like to say 250 employees and 50 million euros in turnover. We can also work with those that are a little bit smaller. Of course, there always needs to be additionality. So if it's a larger company, we really need to understand why is it that they need support to do a feasibility study. But Nordic SMEs for us is up to 500 employees and 100 million euros in turnover. By far, most of the companies we work with are companies with 5 to 10 employees and maybe 500,000 euros in turnover. So most of them are small. But once in a while we see some that are a bit bigger. They need to be companies that have already commercially proven that what they're doing. So if it's a startup that has never entered any markets before or haven't even sold at home, well then it's too early. But as soon as there's some sale and some traction and they now need to look at other markets, then NOPEF can help them. And then until recently, we only supported in NOPEF international establishment. But since 2019, we've been able to also support companies that are going out to participate in a pilot or demonstration project. Because quite often it might not be establishment that's the first thing you want to do. Sometimes it might be that you already have a contact in Bangladesh, but they want to see that this works, and maybe in partnership you need to do a pilot project to show that whatever solution and issue you have is actually something that they want to buy further down the line. So since 2019, we've been able to support both feasibility studies for international establishment and feasibility studies looking at, again, all of the practical and legal aspects that you need to figure out before you sign a partnership agreement to do a pilot project where you also need to invest. So for both internationalization in terms of establishment and demonstration project, the key is in essence that not so much that you actually establish a company, if that's what you're going for. Of course, we expect that too, but it's much more looking at the investment. So the idea is that if you're going out somewhere and you need to invest significantly, well then whether it's for feasibility whether it's for a demonstration or pilot project or an establishment, well then the grant from NOPEF can help you do this with less risk. And the terms are pretty simple in essence. As I already mentioned, we call it a conditional loan. That means that during the feasibility study, it's, I guess, accounted for as a loan, but at the end we will convert it into a grant. So there are no risk of having to pay anything back, but it's an important point to establish because that's the language that we use, and sometimes it creates confusion. I have companies calling me when we send the loan agreement saying, well, we didn't ask for a loan. Yes, I know, as I mentioned earlier, we call it a loan, but in all practicalities it will be converted into a grant. And part of that is because, and this is not on this slide unfortunately, I can see I should have that next time, is that during the feasibility study we can maximum pay out 50% of the grant that you have been given. And it's always paid out against cost you have already had. So you send us a cost accounting form, filled in with cost and an auditor statement, and if we approve that, well, we have already said that these costs are eligible for the support, and then we pay out up to 50%. The other 50% companies get when they're done, if they end up realizing their project. So if they establish themselves, or if they enter into an agreement for the pilot project, then they can get their last. And in that sense, because we have already approved the cost you had, there's no risk of paying anything back because everything you have had paid out will be converted into a loan or to a grant. It covers maximum 40% of the project cost, so you need to have the 60%. You make a budget. We look at it. The bottom line is, for some reason, pretty close to 120,000 euros every time someone makes a budget, which means that they all apply for 50,000 euros. On average, that means that the grant that you should expect on average is around 34,000 euros. So we always weigh the environmental aspects of what you're doing, the risk aspects of what you're doing, which would be how difficult a country is this, how big an investment are you planning, all of these things. And when our credit committee weighs that, they find this middle point, which is 34,000 euros, and then sometimes it's 48 and sometimes it's only 26. But it's always good to be realistic in your budgets. And we do cover every cost you have for the feasibility study. So salaries you might have internally,
travel costs, consultants you need, external experts. If you have a cost that's related to your feasibility study, well, then it's an eligible cost under NOPIF. So it's very, in a sense, holistic. It embraces all of the different aspects you can imagine in your feasibility study. And that's, of course, also, maybe that's the reason why everyone has high budgets that fits with the 50,000 euros, because there are actually a lot of costs when you go out and do something like this, especially when you include the salaries that you use in this. So this is in a nutshell NOPIF. The next one I'd like to tell you about is the green recovery financing. So this is an instrument we launched a couple of years ago when COVID hit. We obviously saw that created a financial, financial stress on many companies. So in order to help companies who were in an internationalization process and therefore saw that, well, we might have to put this on hold. We were planning to do this, but the liquidity we have now says that, well, maybe it's better to wait a little bit. So for this reason, we saw that, well, if we could provide a fast-track grant, so not sort of a regular, a little bit slower Nefco process, but something that is fast-track, well, then we might be able to help some companies move forward instead of waiting, if they don't have to wait. So really the idea with the green recovery is to help Nordic businesses grow, even in this sort of situation we're in. And it's not necessarily tied to COVID anymore. It's more a question of how have you performed, what were your plans? Were you expecting to have a revenue of 3 million euros? It turned out to be 2, and because of that, well, the market expansion to the US is put on hold for 2 years, but if you would have that liquidity, then you can continue now. So that's really where we start on with the green recovery financing. And this is also for Nordic SMEs. This has to be a company that has already commercialized their solutions again, so you have to have sold something at least in your home country. It can be your first internationalization, but really we look at a track record because it's an unsecured loan. So for that reason, of course, we need to believe that this is a company that has had enough traction to also in the future be able to service this debt to us. Then we also require that you have an equity ratio of 25%, which we measure after the injection of the capital. And the equity in the company needs to be equal to the amount that you want to borrow from us, at least. So if it's 100,000 euros, well, you need to have equity of 100,000 euros. And if you need a bigger one for 500,000, well, you have to have more equity in your company to do that. And then we say 3 consecutive years of sales revenue, and that sort of ties back to what I said before, of us seeing that you have traction. But I would say that on that, we're maybe a little bit flexible. And I think actually flexibility is, again, a key word when you work with Nefco. Is that we have a lot of squares, but if you're on the edges of the squares, if what you do has a high environmental impact in some way, we're always very happy to talk and discuss and find solutions. And really everything we do is about finding solutions so we can scale up green solutions anywhere in the world. So that, of course, ties into the last part here in who can apply. That we do a very thorough environmental analysis. We look at what is the actual impact of what you're doing. You're saying you're doing X. Our environmental department checks and confirms that this is actually the case, and this is what we can expect to get out of this in environmental impact. And definitely now it's important to understand also that we use this new EU taxonomy as a benchmark, initially at least, so we look at what you're doing, would that be eligible or would it be aligned? How does it fit? And if it fits all the boxes of the EU taxonomy, we have a very good starting point. If it doesn't, that doesn't mean we won't work with you. It just means that then we need to do deeper analysis in order to understand what is the actual environmental impact of what you're doing. And the main reason for that is, of course, that the EU taxonomy is a new and developing animal. So there are many things that are not yet included. So there are many things in the experience of Nefco, where we have worked with almost any environmental sector you can imagine over the years, that we know that there are things that has high environmental impact, but where the EU simply hasn't caught up in this new taxonomy yet. So therefore, it's important for us to be able to first look at the taxonomy. If that doesn't fit, well, then we'll do our own analysis and see, is there a really significant impact here? And if there is, then we're happy to move forward. And here, I already mentioned 100 to 500,000 euros. We can give maturity up to 5 years. We can also do it as a bullet loan up to 3 years in certain circumstances. We don't require security, so that's maybe one of the big things here, that if you have already, again, because of liquidity, other reasons, used your assets for something else, or if you want to use your assets in the future for something else, well, this is an unsecured loan. It's very standard off the shelf. We have standard terms. There's not really anything to negotiate, and that's also the reason why we can do this fairly fast.
There's a small establishment fee, and then indicatively we say that because it's unsecured and because we come in a high-risk situation where you are in a liquidity need situation, it's around 8 to 12%. And that's something that we then, when we have done all the analysis, offer and say, well, looking at your business, this is the percentage that or the interest rate that we would be able to offer for this kind of loan. And fast track means 6 to 8 weeks. So in that sense, it's pretty simple. We have we have an application form that you download online and fill in and send back to us, and then our processing time takes up to about 8 weeks. And after that, you will know how it goes. We have 2 stages in the processing, so actually we will have a discussion already early and sort of see, does this fit at all? And if it does, well, then we move forward. And so in that sense, you don't have to sit and wait for 8 weeks and don't know what's going on. You will definitely be in dialogue with us throughout the whole process and have a good idea of where we're moving. And then, like with everything else we do, whether it's NOPEF or Nefco or anything, of course, we require reporting. Environmental reporting is definitely the most important, but also, of course, we need to understand how your business is developing. The investment fund, in general, is the bigger part of Nefco and the core. And today, of course, we say that we do loans and equity-like financing primarily. It's risk capital, so we are really looking for helping companies, Nordic companies, scale up their green solutions on international markets. So if you're doing something, if you need to scale up whatever you do outside of your home country, well, then financing from Nefco is something that can help you achieve that. And of course, we always want to look at both the scale-up potential. It's not enough that it's something you can do in Germany and then it's fine. We really need to see that this is something that can scale exponentially, and of course also the demonstration value. If you're doing another solar park, well, that can be interesting too if it's in a virgin market that hasn't had solar parks before. But if you're doing something highly innovative, well, then of course there's much higher demonstration value potentially in that in many different markets. So, but really the full range of environmental projects that you can imagine. And of course here, as we say, economically viable projects with positive environmental impact. I usually say that we look at environmental impact first, and we look at it second and third, and then we do a lot of analysis on the financial situation because that's important too. But the environmental impact is what comes first, second, and third for us. And this is, again, who can apply? Well, small and medium-sized companies, potentially. This ties into the fact that we require high additionality. If you're a large, strong, solid company with a long track record and good relationship with your local banks, well, then usually you don't need us. So if there isn't this kind of additionality, then, well, it's not for us, then it's for your local bank. Again, we need to see that what you do, because of course these are bigger loans, 1 to 5 million euros. We need to see what you do is financially and commercially viable. We have to have this additionality. Nefco only participates if we can see that there is a clear role for us. So the classic is, of course, that the local banks wants to finance you. Well, then we're both more expensive and slower, and we really shouldn't be there because we have limited financing. We should use it there in the places where it's really needed. Then, of course, we expect you to have good knowledge in what you do, and again, this kind of track record, that your technology is something that is tested and proven. So again, if you're a startup that is still testing, well, then it's too early. But as soon as you have commercialized and you have shown us that there are customers who wants to buy this, then we're definitely happy to have a dialogue about the scale up. And of course, Nordic interest is always important for us. And that can be many things. Nordic interest can be the fact that you're a Nordic company scaling up a Nordic technology internationally. It can be Nordic interest in projects in countries because of Nordic technologies coming into those projects. It could be Nordic interest because the Nordic countries have certain priorities in various places. But we always look at that, of course, that sort of what is the Nordic angle in this. And this is, of course, what Thor told us earlier as well, that we're owned by the Nordic countries, so we need to serve those in the best way possible. And then also in Nefco investment fund, the environmental requirements are the same as you would see in any of our other projects. So we have a very high bar, and we do a lot of analysis and evaluation of what is the environmental impact that we get out of this, so we can get the first, second, and third, and then we'll look at the other things. And terms, well, we like to say that it's on commercial terms. We don't compete with the commercial banks. We don't compete with other financiers. We like to be the ones that supplement and bridge in the sense of saying, well, there's a gap in the financing.
EBRD has said they will finance 60%. The other 40 should be equity, maybe 40% equity for a project is a bit high, so you'll put in some 20% of your own, and then we'll make a loan that looks like equity for EBRD, will be subordinated, junior, some sort of mezzanine product. That means that they can consider us as equity, even though it's still a loan. So really sort of finding these gaps where there is a high additionality in our financing coming in. Nordic involvement is required, so of course if you're a Nordic company already, well, that's a check in the box. And then we say usually up to 5 million euros per project. And that ties into this usually and generally that really, if you have a project with a high environmental impact and it's 6 million euros, then you should still call us. Because it could be that there are reasons why that would fit. And that goes for many of the criteria that we have that don't, in my opinion, think of them as a square, that I didn't check this box, so I won't call Søren at all. Really, always pick up the phone or send us an email. And then we'll discuss, because what I have seen is that we do so many different things that it's impossible to know in advance what actually fits our boxes and what doesn't. So it's always better to have a dialogue before you decide not to apply. We say maturity up to 7 years. We've had a few that has even gone to 10, but sort of as a starting point, we like to see the money coming back. And then, like with everything else, we require reporting. I've said reporting 3 times, and I think here it's also important to emphasize that even though we require reporting, we're very pragmatic in it. So we're not going to require reporting that is completely outside everything you do, and just because it's nice to get data. We will always analyze, especially our environmental department, very specifically what kind of data can you provide, what kind of data makes sense for us to actually have so that we can show the environmental impact. So don't be afraid that you will get this 600 pages long list of things you need to check and report. We really try to make it so that we only get reporting on the things that we can actually use for something and which shows what you're doing. So, Thor said it, I'll repeat it and end with it, that Nefco is here to risk for green. We're here to help you take your solutions to international markets, to help you go to international markets. And really the role is to bridge these gaps in financing, to find a place where there's no one else who wants to come in with the last or with the part that is needed in order for you to finish what you do. And then expecting this return on impact and not just a return on investment is the key for us. That's everything from me. Thank you very much for your attention. And I think we'll let D-Tech take over. Já, góðan daginn. Skyndilega það nú þannig að D-Tech heitir Alvar. Og ástæða þess að nú svo að það fáir sem vita hvað D-Tech og við hefum ekki verið mikill útrás eða í fjölmiðlum. Aðallega verið að þjónusta matvælaleiðnað og fáir sem vitum okkur. En við ákváðum að fara í útrás, eins og sagt að forðum tíð, og ákváðum að ráða skrifstofu til að ráðleggja okkur það hvernig við ættum að bera okkur að. Og þeir sögðu skiptu nafn. Okkur Alvar, þetta stytting úr alveg varinn, Total Protection. Og svo náttúrulega, ef þú googlar til dæmis tech, þá færðu 4 milljarða hits. Ef þú googlar Alvar, það færðu kannski 1 eða 2, og mest af því Alvar allt og reynda frá Finnlandi. Og svo þetta orðið hefur hvergi neikvæða merkingu. Svíarnir segja til dæmis på allvar, sem þýðir auðvitað í alvöru. En D-Tech sem sagt hátt í 20 ára gamalt fyrirtæki. Við erum staðsettir í Kópavogi og með okkar skrifstofu, og síðan eigum við dótturfyrirtæki í Pólandi og erum síðan búin að setja upp fyrirtæki í Bretlandi og erum að undirbúa fyrirtækjastofnun líka í Litáen. Við erum með allmörg patent í vinnslu eða nú þegar samþykkt og við erum svona dálítið sérhæfðir í þessu við erum að gera. Við erum með sjálfvirkan sótthreinsirbúnað fyrir fiskvinnslur og matvælavinnslur og erum núna nýbúnir að fá tækni þróunarstyrk frá Rannís og erum síðan í umsóknarferli á EIT Foods í Rising Food Star verkefnum.
Síðan erum við mörg spin-off verkefni í pípunum með Marel og Eimskip og fleiri fyrirtækjum, það sem okkar tækni getur nýst. Þannig getum við margfaldað þessi umhverfisáhrif sem að þessi tækni býður upp á. Kerfið okkar hefur, sem sagt, það eykur mjög fæðuöryggi og mun sem sagt, betri aðferð til sótthreinsunar heldur en þessi venjulega manual sótthreinsun. Því þetta hólrúm sótthreinsun frá lofti og niður í gólf og inn í vélbúnað og annað. Auk þess sem þetta mjög umhverfisvænt. Þetta sjálfvirk aðferð og sem sagt við höfum sýnt alls þar sem við höfum komið inn, þar sem við verið miklar sýkingar í matarframleiðslu, að það minnka mjög hratt. Við höfum sett upp yfir 160 kerfi hingað og þangað heiminn og fullt af reynslukerfum eða trial-kerfum sem að öll hafa leitt til sölu síðan mér. Yfirleitt payback tíminn á þessum kerfum í kringum ár. Þetta gríðastór markaður sem við erum að vinna á, þannig að það eftir miklu að slægjast. Og við teljum að markaður fyrir þessa tegund af vöru, þar að segja sótthreinsi búnaður sjálfvirkur, sé alltaf 300 milljón evra á ársgrundvelli. Við tailor-made hvert einasta kerfi inn í hverja verksmiðju fyrir sig og búnað eins og vélbúnað og annað, lokaðar vatnsskurðarvélar eða flökunarvélar sem dæmi úr fiski. Þannig að þetta á í rauninni alls staðar við þessi tækni. En þá komum við að umhverfisþættinum. Það byrja 70% af vatnsnotkun, til dæmis í Evrópu, vegna fæðuframleiðslu. Það byrja 30% af þeirri fæðu sem framleidd kemst aldrei á disk neytenda. Hún annarkvort skemmist í vinnslu, á leið í vinnslu eða á leið úr vinnslu á diskinn. Þannig að þarna gríðarleg vatnssóun. Kerfið okkar sem sjálfvirkt eins og ég sagði áður, það sparar 90% vatn. Þetta hefur við sýnt í mælingum hjá fjölda viðskiptavina. 70–80% af sótthreinsiefnum og yfirleitt eykur það hillutíma 1 til 2 daga. Ég hef bara sleppt þessar, ég er mjög tímapressaður, er það ekki? En sem sagt, þetta sem sagt, samkeppnin þessi, hún er þessi manual sótthreinsun og við sem sagt staðsetjum okkur þarna á þessu tjarti sem að þið þekkið nú eflaust öll mjög vel. Við erum með sem sagt, starfsmenn okkar koma frá ýmsum löndum og þetta svona lykilstarfsmennirnir sem við erum með. Og þá komum við nú að málefni dagsins. Ég heyrði fyrst af Lópef fyrir mikla 7 árum og við höfum sagt að þessum sjóð og hann myndi styrkja feasibility studies erlendis og ég hafði samband við Þórhall í desember 2016 og síðan lögðum við inn umsókn fljótlega þar á eftir og fengum 30.000 euro styrk. Kannski örlítið minna heldur en hann var að lýsa áðan Sverrin. En það var sem sagt, fengum 2 ára verkefni samþykkt. Skrifum undir það í september 2019 og þetta var feasibility study fyrir Rússland. Við svo kom nú COVID fljótlega og það var svona ekki hægt ferðalög og annað en við reyndum nú að gera eitthvað í þessu en svo svona gáumst við upp
2021 í ársbyrjun, en svo klárast nú COVID og síðan ætlum við að setja verkefni aftur að stað núna í febrúar held ég það nú verið. Og ég fór til Rússlands, fór til Múrmansk og átti þar fullt af mjög góðum fundum. En það var nú bara þannig að þennan sunnudag sem ég var á leiðinni heim frá Moskvu, þá var öllu flugi lokað kvöldið, en ég fór sem sagt morguninn, þannig ég komst heim og hér stend ég. Þannig að þetta aðeins í óvissu hjá okkur. Ég ætla eins og að segja ykkur annað að við höfum aldrei farið í þessa vegferð að reyna að ná inn á þennan mjög verðmæta markað fyrir sérstaklega sjávarútvegstækni frá Íslandi, nema að því við fengum styrk til þess að fara í þessa feasibility study, einmitt láta gera fyrir okkur skýrslur markaðinn og taka þátt í vörusýningu þar sem við kynntumst aðilum sem við síðan samdum við. Þannig að 30.000 evrur ekkit gríðarlega miklu peningar, en þegar þú átt eiginlega enga, þá gefur þetta algjörlega skiptu sköpum og eins og ég hef sagt við þetta ágæta fólk hjá NOPEF, ég held að álíta sé miklu betra að vera með marga litla styrki heldur en örfá og stóra. Því að þetta getur skipt svo miklu máli fyrir lítið fyrirtæki að fá 30.000 í styrk, alveg gríðarlegum. Þannig að við erum aðeins að sjá átt okkur á því hvernig veröldin þróast áfram áður ég get farið lengra með þetta mál. Og síðan vorum búin að kynnast Nefco og settum okkur í samband við Nefco. Ég alltaf rugla saman NOPEF og Nefco því afsakið, en ég er komin semst í neðri línuna. Settum við samband við hann í Þórhall í september 2019 og viðraði þessa skoðun að við gjarnan skoða það að fá hjá þeim lán og við vorum svona að velta vöngum yfir þessu fram eftir ári og fyrstu pælingarnar voru þær að sækja reyna að ná equity inn með lántöku, en síðan ákváðum við að gera það ekki því að það var að verða að búa til nýtt prógram hjá þeim sem að þýddi það að vera hægt að fá lána allt upp í 500.000 evrur án þess að koma með equity inn á móti, þar að segja að eigið fé myndi matcha það, og það var þannig hjá okkur og úr var það við sóttum lán í desember, eingöngu lán án þess að tengja það við hlutafjáraukningu og fengum það afgreitt í mars. Það sem ég langar til að segja þetta í fyrsta lagi, öll þessi þjónusta hjá þessum tveimur sjóðum hefur verið gríðarlega skilvirk. Hún hefur gengið fljótt fyrir sig og verið mjög einföld og þetta hefur verið gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að komast í samband við þessa sjóði og fá hjálp frá þeim. Ég er ekkert viss að ég vil þó viðurkenna það þegar ég stend hér uppi og er að skrifta að ég hef ekki á síðasta ári eytt öllum þeim peningum sem ég fékk nákvæmlega í það sem ég ætlaði að gera, af því að COVID kom eins og þið vitið, en við höfum getað nýtt á mjög vel í undirbúning og erum, eins og ég segi, búin að setja upp fyrirtæki og þetta er allt að fara af stað, en þetta hefur hjálpað okkur bara að halda áfram, halda okkar styrki og lifa af ef að svo má orðið komast, því að okkar lausn hún er þannig að hana þarf að selja augliti til auglitis. Þetta er ekki eins og liftari sem allir vita hvað gerir, heldur er þetta eitthvað sem við þurfum að útskýra mjög vel og reikna út fyrir viðkomandi og svo framvegis. Þannig að tekju flæði hjá okkur, það var dálítið fyrir barðina á þessari veiru, eins og sagt er. En við erum bara mjög bjartsýn með framhaldið og sérstaklega við samstarfi við Nefco og NOPEF og þakka þeim kærlega fyrir þeirra jákvæðu
viðbrögð og gott samstarf í gegnum þessi 2-3 ár. Þá var þessi bara búinn. Frábært, við erum á fínum tíma. Þakka ykkur öll, everyone, kærlega fyrir kynningarnar ykkar, for your presentations. Eru spurningar? Ef þær eru til Nefco og Nordic þá bið ég ykkur að hafa þær á ensku. Ég endurtek þær og Gunnhildur stekkur hérna á milli með mikrofónin. Það voru einhverja pælingar hérna með skilurinn, já, gjör svo vel. Jú, kannski bara fyrst þú ert svona nálægt. Það betra, það auðveldra. My name is Stefan Peterson. Thanks for the presentation. 2 quick questions. You said 8 to 12%. Which currency? And secondly, is Nordic a one-stop shop? Meaning, if I contact either of you, can you then sort of direct me within whether it's sort of Nordic applicable or and so on and so forth? Já, kannski bara fínt. Heyrist ekki alveg í upptökunni? Ég get bara svarað held ég á íslensku. 8 til 12 í evrum. Gjaldmiðillinn evrur. Við erum ekki farnir að bjóða upp á lán í krónum ennþá. Það mögulega eitthvað sem við skoðum í framtíðinni. En 8 til 12% í evrum. Já, þetta one shop. Basically þannig að þú hefur bara samband við mig eða Sören eða einhvern á heimasíðinni í rauninni. Við erum með cirka 10-12 fjárfestingarstjóra sem sinna báðum verkefnum, þannig að það ekkert mál. Fleiri spurningar? Takk fyrir spurninguna. Ég frá Fjármögnun. Ég fengi nú lán hjá ykkur. Ég að spá varðandi, getur maður sátt tvisvar fyrir fyrstu hlutverki og svo varðandi green recovery financing ykkur vei í eignuna. Já, þú takk fyrir þetta. Já, endurtak spurningarna. Getum að sótt NOPEF styrki tvisvar og engin veð í green recovery fjármögnunarpakkanum, þessi fast track upp til 500.000 evra. Já, þú getur sótt tvisvar, en það þarf að vera fyrir mismunandi lönd eða mismunandi markaði. Við erum með íslenskt fyrirtæki sem hefur fengið 3, ef ekki 4 styrki í gegnum árin. Þannig að það ekkert mál. Við myndum vilja sjá að seinni svona að klárast þangað til ferð í næsta, þannig að við erum ekki með marga í gangi endilega í einu. Varðandi veðin, það er engin veð. Það er algjörlega veðlaust. Fleiri spurningar? Ég kannski þessi sem ég bara bá, það myndir svona varðandi í rauninni bara þessi skilyrði sem eru sett fyrir lánum, hvort það sé verið að krefjast stjórnarsetu á hálfu Nefco eða hvað, svona eitthvað sem maður kannski, hvort það sé eitthvað óvanlegt sem maður ekki vanur að sjá. Varðandi, hann að spyrja skilyrði fyrir lánum, til dæmis stjórnarseta eða önnur skilyrði sem eru öðruvísi en hjá öðrum fjármálastofnunum. Ég myndi segja nei, í rauninni ekki. Að vísu við sem alþjóðleg fjármálastofnun sem ákveðin skilgreining á fjármálastofnun, við erum í eigu 5 landa, við erum ekki með til dæmis lögheimili neins staðar, við erum bara skráð við erum í skýjunum og erum með aðsetur í Helsinki. Þannig að þau krefjast ákveðina auka upplýsingar sem að maður kannski myndi ekki þurfa að útvega hér á Íslandi hjá lokal útibúðinu og ert að fara að fá lán. Þannig að þetta er svona aðeins meiri þröskuldur, en ég myndi segja að hann sé algjörlega yfirstígalegur af því að hann er mjög bara lógískur og þetta eru einföld umsóknarferli, þetta eru í flestum tilvikum stöðluð umsóknarferli. Við getum orðið hluthafar í fyrirtækjum, við krefjumst ekki stjórnarsetu til dæmis. En það ég myndi svona að segja að það er þetta að reporting í rauninni að skila af sér árlegum upplýsingum. Í einhverjum tilvikum getur þetta verið einblóðungur sem þú ert að skila þér, þannig að þetta nú ekki flóknari það. En það eru kannski það sem að maður myndi vera að halda að væri öðruvísi. Lánin eru náttúrulega í evrum, þau geta verið til langstíma eins og hann talaði 10 ár. Staðlaði vextir í þessum prógramum sem eru stöðlu umsóknarform
annars þarf að semja það með áhættuna sem við teljum vera í verkefnum. Við erum að nota áhættugreiningartæki frá Moody's til að meta fjárhagslegan styrk félagsins og það hefur áhrif á í rauninni kjörin sem slík. Við teljum hins vegar að þetta meira virði að hafa, meira virði, value add, íslenska orðið, að hafa Nefco sem fjármögnun aðila í verkefnunum gefur fyrirtækinu mun meira en þau kannski átta sig á, sérstaklega út að fara á alþjóðamarkaði. Við vorum alltaf lengi vilja í Austur-Evrópu og erum þar ennþá. Það líka ákveðin svona fjárfesta vernd að hafa alþjóðlega fjármálastofnun með í verkefni. Þannig að já, ég veit ekki alveg, should we add anything on the special terms, anything unique or out of the ordinary when financing from us? I don't see, I try to explain a few things, reporting and... I think it's pretty, everything we have is very... So in general, I think our terms are pretty standard. I don't think we have anything you wouldn't see from other commercial lenders. No. Yeah. Fleiri spurningar? Þú talar að það væri ákveðin viðurkenning fólkin í því að hafa ykkur með. Hægt að fara í samstæð þó að maður sé ekki að tala kannski þessar hámarks upphæðir? Hjálpið við mat þetta á jákvæðum umhverfisáhrifum á þess að maður sé kannski að taka 5 milljónir? Algjörlega. Við erum með allt frá 100.000 evrum og það í rauninni frá umhverfissjónarmiðinu það bara mjög svipað ferli hvort þú ert með 100.000 evrur eða 5 milljónir eða upp í 10 milljónir evra meira sem við höfum dæmi kannski aðeins meiri þungi á umhverfismálin í stærri prógraminu, ef þú ferði við 1.000.000 evrur en annars þetta í rauninni mjög stalað og við erum alltaf með frábært teymi umhverfissérfræðinga sem hjálpa fyrirtækjunum. Við gerum okkur fulla grein fyrir því að lítil og meðalstór fyrirtæki hafa kannski ekki endilega kunnáttuna og í mörgum tilfellum átta þessu kannski ekki á öllum þeim umhverfisáhrifum sem að verkefni hefur í för með sér. Þannig að við erum að benda þeim á frekari og meiri jákvæði umhverfisáhrif. Við erum einnig benda þeim á ef þú gerir þetta líka svona þá farið þessi áhrif líka inn. Þannig að ég myndi segja við værum mjög flexible með það og þú þarft absolutt ekki að fara í hámarksupphæðir síður en svo. Engar fleiri spurningar? Ég kannski bara forvitin hlutfall íslensk fyrirtæki sem að sækja í sjóðum. Hún spyr hlutfall íslenska fyrirtæki sem að sækja fjármögnun. Sko, við erum stofnuð 1990 og við vorum með lengi vel eitt íslenskt verkefni sem að hófst 2007. Þannig að það tók 27 ár fyrir okkur að 17 ár fyrir okkur að fá inn fyrsta íslenska verkefnið. Eins og ég útskýri það vegna þess að stórum hluta til að Austur-Evrópa var ekki í radarnum hjá íslensku fyrirtæki. Þau fara oftast til Bandaríkjanna eða fara niður til Evrópu, til Skandinavíu. Austur-Evrópa var einhvern veginn þannig bara utan radarsins. Núna á síðustu árum, síðan svona 3 árum höfum við séð miklu aukningu. Þannig að nú erum við með 5 verkefni sem hafa fengið fjármögnun. Náttúrulega búið að vera mjög vinsælt að fá þessa styrki. Þannig að við erum með 80 fyrirtæki allavegna sem hafa verið að fá svona 2 til 5 á ári sem hafa verið að fá styrki hjá okkur. Þannig að hlutfall í dag bæði varðandi styrkina og varðandi lánin orðin mjög gott og ég held að það eftir bara aukast. Við erum með nokkur verkefni í pípunum núna sem að vonandi bara skýrast núna yfir sumarið. Þannig að þá gætu við farið kannski 5 í 7, 8 og með við heildar hlutfall Íslands í Nefco, Ísland náttúrulega hluthafi í Nefco ásamt hinum Norðurlöndunum, þá Íslands, hvað segir maður, eigendahluturinn í kringum 2%. Þannig að við erum klárlega að margfalda þetta og erum að ná ákveðnu meti svona per capita eins og við viljum gjarna með okkur við, alveg klárlega. Þannig að við erum mjög ánægð að sjá þetta. Þarna 2 spurningar. Allt í takk fyrir. Ég var að pæla í þeim tilfellum sem að fyrirtæki uppfylla ekki skilyrðin í úttaksónumí. Hvaða tól notið til að meta umhverfisáhrif? Það bara eitthvað innra mat eða viðframlega? Sorry, maybe I'll let you answer this one since you are better on the environment. So she's asking
She's asking if you're not compliant or eligible or aligned with the EU taxonomy criteria, what other tools can we use to measure? Is it internal tools we have? Yeah, I think that's actually a very difficult question because it really depends on what you're doing, right? So there are certain things that wouldn't be eligible as a starting point on the EU taxonomy because it's just not, no one has thought of putting it on the list yet. And then there are certain things that would be eligible that are not aligned because let's say you're doing a project in Bangladesh, well then certain EU regulations might not apply there, so it might be impossible to figure out what's the requirement. If the requirement would be EU directive on energy efficiency in windows, then obviously you can't apply that. So I think what Nefco would do is that we would very specifically look at your project and what you're doing and your claims to environmental impact, and then we would analyze those. So if it doesn't fit with taxonomy, we would really dig into what it is that you do. If you have a life cycle analysis of what you're doing, for instance, that could be one tool that would of course be very helpful. So there are many different ways, but there is no sort of one fits all. Then it becomes very contextual, and really we need to look at the specific case and see what are the things that might be. Because at least in my experience, it's very seldom I meet companies who come and say what we do is good for the environment, and then it turns out that it's not. Usually it's because it is. Otherwise the companies wouldn't say it today. Like maybe 10 years ago, there was a lot more greenwashing and companies who wanted to use that, but I think today that has become such a thing that when they come and say it, so if we can't fit it in the boxes of the EU taxonomy, we really do a lot of work to figure out where is the beef to the claim that the company is making. But there is no one way. But life cycle analysis is definitely a good starting point as one tool. And we will help you all the way in this, so you will get help. We are not expecting you to come with a complete environmental analysis to us, and so there's definitely a cooperation in this. Það var spurning hérna, já. Ég heiti kynnt kannski. Já, sjálfsög. Ég var bara að spá í, þið talaði græna arðsemi. Já. Og hver í raun og veru, eða hafið þið sem kræteríu fyrir lágmarks grænni arðsemi fyrir fyrirtæki til að fá styrki eða lán? Yeah, maybe Søren also again. The question is basically, do we have a criteria for a minimum environmental impact or return on a project? Or no. I think it's like it needs to be significant and it needs to be clear that it's there. But I think again, depending on what sector you're in, because today a lot of environmental impact today is translated into CO2 emissions. But in Nefco's history and in our experience, that's definitely not the only place you can have environmental impacts. So it's kind of impossible to say what is the minimum, because it depends. Is it because of phosphate that is washing into the Baltic Sea? Obviously not from Iceland, but like these kind of things. What is it that is the impact? So, and then of course we would look at what are sort of known thresholds. When does it make an impact? And there's of course a lot of science on that. So I can't say that there is any specific minimum impacts that we would say if it's less than this, it doesn't work. It's again very contextual. Gamalt gróðið fyrirtæki sem gerum hluti en okkur ákveðum að gera það á umhverfisvænni hátt. Við störfum á mörkuðum út heim og erum þess vegna svona established. En veitið þið þá lán eða styrki til að við getum fjárfest í búnaði til að gera þá það sem við gerum á umhverfisvænni hátt? Já, alveg klárlega. Við getum, endurtek spurninguna. Veitið þið lán eða styrki, spurningi kemur frá jarðborunum, til þess að fjárfesta í nýjum búnaði til að gera hlutina á meiri umhverfisvænni hátt. Klárlega. Það er eitt algengast þess að við gerum, það er uppfærsla eða upgrade á búnaði til að gera hlutina á umhverfisvænni hátt. Við viljum helst að verkefni sé á erlendu grundu. Ég held að þið fyllið í það box. Þannig að já, í rauninni væri það bara mjög borðleggjandi. Fleiri spurningar?
tæma spurningabankan. Já, Okay. margar og Já, frábært. Þið vitið hvar þau að finna á vefnum og eins hvar Íslandsstofu að finna. Gunnhildur hérna frá Íslandsstofu með okkur og hún líka með heimstorkið. Þar eru svona grunnupplýsingar Nefco og tengilega upplýsingar og hérna hún getur líka svara spurningum sem tengjast svona fjármögnunar verkefnum og tækifærum. Og grænum okkur getur líka tengt ykkur við rétt aðila hvað það varðar. En annars langum við bara þakka ykkur öllum kærlega fyrir að koma inn í dag og hvet ykkur eindregið til þess að kynna ykkur þetta betur og setja ykkur í sambandi við þetta góða fólk. Takk fyrir.